Ro ta ekdom nakapi tulang linglo, ingkang kelang ongsi mane ingkrang thu linglo, ekdom kelang on an kangchir kangchar anta chiteng thailo. Nakapi lang thu ong amat an bang chuchu telo ingkrang tinglo kelang mansi. Hello everyone. Kadokave aphanta adap keme akardom. So guys, non itum Dimapur dambom. Nelitum bangkethom do. Koson ne gaheng ta, neli ong pone, mehai pone, lalo, lapen neli jirpo inut dolo. Lake neli lo. Mister Rahul Timung lo. Non nelitum dambom ke lake Dimapur. Dimapur abang ke nelitum dam ke pene lo, gari parts namdam pu, Gypsy parts, alam mang ala Gypsy selam bom. Lasi Gypsy parts nam aphansi dambom. So guys, finally nangli chitlo jo Dimapur. Non nelitum la parts dokan alongsi dampo. Daksi mane parts har naim. La gari carrier sitame daksi lokai pon tekang pinpo. Lasi nanglangdun bomnon guys. Dak henlo jo. Non lalo guys yo, mobile holder. Gari pen dambom sitame vlogging kori bom aphan. Labangsi non dak gari along logaipo. So guys, mo pen porke chokchedet, lasi non kaprek apot abangsi logai thulo jo. Non labang fitting po ladak gari along. Tang chitlo jo, pura fitting lo. Mobile tame jangvetlo jo, logaivetlo. Non abangke vlogging kori aphan aramsi lo, car pen ta. So guys, logai tanglo jo, vlogging kori aphan pakka lonai gari pen dam ta, ot pon jokot po. Oi ya, o dada. এইটো ঘূৰাব নাপাৰিব নেকি? অ, এইটো পাৰিব ন? এইটো ইয়াত পৰা এইটো লুজ কৰিব লাগিব ওপৰতো। অ, হ'ব, হ'ব, লুজ কৰিব নালাগে, হ'ব। আপুনি চেহেৰা দেখাই দিয়ক অলপ। অ, চেহেৰা দেখাই আছো। অ, এইফালে দাদাই লগাই দিছে। তো ভ্লগিং কৰিবৰ কাৰণে এতিয়া ভাল হ'ব, মানে মোবাইলটো নধৰিলে হৈ যাব আৰু এতিয়া। মোবাইল নধৰিলে, নহ'লে মোবাইল ধৰিব লাগে না। অ, মোবাইল ধৰি থাকিব লাগিব আৰু মানে, ফৰ এক্সাম্পল, অকলে যালে কোনে মোবাইল ধৰি দিব ন? গাড়ী চলাব ন, এইটো মোবাইলটো ধৰিব। আচ্ছা। এইটো কাৰণে এতিয়া এইটো লগাইছে, এইটো মানে অকলে যালেও মানে চিন্তা নাই আৰু। চিন্তা, অ। বেছি মানুহ যালে চিন্তা নাই, হৈ যাব, এইটোৰ পৰা কাম হ'ব। অ, এইটোৰ পৰা কাম হৈ যাব। একজন যালে ভ্লগিং কৰিব পাৰিব আৰু। So guys, লগাই lo dak, Dimapur alongsi logai lo. Apu Nebro lo, Nebro ne, hi, lapen ne-ong dolang inut, bangkethom netum ke bang. Dak, laso gari carrier ta logaiji pu, alam abangke journey kedam ahut, alam abangke la dicky abang hedi aphi nat abang space avedet, la hormu hortar mane luggage hai thaphan hedi. Lasi luggage hai kebiji aphan carrier abang dak bohaipo la gari along ha. Laso gari along carrier abang bohaipo athak ke journey kedam sitame siksak jotplotpo, luggage hai abangke, bag hai abangke athak thapon thotthotpo jo, bindas lo jo, laso lo. Lalo, lapen Gypsy parts hai tenang en, Gypsy abang alam abang selam bom, lasi Gypsy parts tenang en kisuman. Si non aphrangsi non la carrier abang pabonai bomlang, tangte logai bom, nanglitum ta nangpaklang ponpo. Video along lengdun bomnon. Lake non la first ke-ot chenglo la vlogging kori aphan, gari along la mobile holder lo he. Lasi nanglangdun bomnon guys. So guys, finally tangchitlo. Logai tang-etlo jo. Carrier abang. Pu henlo langmesen a-carrier abang ke. Scooty do. Horn pi kekang. Dah. So guys, non ladak pen kedamlo jo, logai tangthailo, Gypsy parts abang ke hadak aphrang pen si enponpo. Sonlo bro. Mo pen market arlo. Oh, nangkangkanglo, nangkangpi thekkanglonglo bo. Kanglonglo, isampiklo. Aning sampiklo bo. Sampik. Well, enjoy lo ante. Longlun det sitame. Longlun det sitame kelang pen si aning chepangsaplo bro abang ta. And lapu bro ta ekdom nangkapi kelang linglo, ingkang kelang ongsi mane, ingkrang thulinglo, ekdom kelang on an kangchir kangchar anta chiteng ne thailo. Nangkapi langthu ong amat an bang chuchu telo ingkrang tinglo kelang ongsi. Lasi lapulo, non abang lasi, kedamlo nelitum. Dak Dimapur pen. Lasi nangpan avelo guys. Dimapur kevang a-video ke thangta ave. Pu ini itum la parts nangke-en pen la carrier nanglogai, lapen la mobile holder hedi, gari along aphan la lahai nanglogai chot. Lasi mo kaprek a-video along le chetongthu nang.